Hayag soon, maayong adlaw o maayong gabi. And today gusto na ako i-share sa imuha ang provision. And that's the word of God na akong i-share sa imuha karon. And I know nga this video na magahatag sa imuha og comfort mao ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. And today gusto lang ta kay encourage pinaagi sa pagtuon then sa kanang word of God, no? Because ang kanang pulong niya mao nang makahatag sa imuha og confidence, strength dan no sa kanang mga motivational nga mga quotation. And this word I know nga magahatag sa imuha og kanang comfort and magahatag sa imuha og kanang strength, no, para pursue nimo ang imong goal sa kinabuhi. And ana gani siya sa Psalms chapter 55 verse 22. Itugyan kang Yahweh ang imong mga kabalaka ug lig-unon kaniya dili gayud siya motugot nga mabuntog ang mga matarong. The word of the Lord nag-remind no nga ang ato ang burdens or kanang kabug-aton, mga kabalaka, fears, itugyan nato diha sa Ginoo. Kay kung itugyan nato sa atong friends, ang atong kabalaka, mga insecurities, itugyan nato sa atong mga friends or even ang atong family, I know nga usay walay kasulbaran ni ana. But kung atong fear itugyan nato directly sa Ginoo, makaya nato. Because siya ang tuburan, you know, siya ang beginning na siya ang magahatag sa atua og comfort. And through God, I know nga these verses sa Psalms chapter 55 verse 22, no, ang ato ang kanang pagtugyan sa iyaha naay katubagan. And ang katubagan ni ana kung maga-face ta sa struggle, ang puli ni ana kanang succeed, no, kung maga-face ta sa trials, ang mapuli ni ana is kanang mga maayo no nga ma-observe nato sa atong kaugalingon. And that's the reminder, brothers and sisters, nga kinahanglan nimo nato itugyan sa Ginoo ang ato ang insecurities and ang mga struggles nato. It because dili mo sugot ang Ginoo nga mabuntog ang mga matarong. And that's our life, no, dili mo sugot ang Ginoo nga maunsa ang ato ang kinabuhi sa kaaway. Because truly God, no, magahatag siya sa atua og kanang safety and kanang magahatag siya sa atua og kanang secure, no, ma-secure ang ato ang kinabuhi kung naata sa kamot sa Ginoo.